Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пахчара ӗҫлеҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх пӑхаҫҫӗ. Вӗренӳпе пултарулӑх валли те вӑхӑт тупаҫҫӗ. Республикӑра ӗҫчен ачасемпе ҫамрӑксен фестивалӗ иртрӗ. Пысӑк калӑпӑшлӑ каяшсене ӑҫта хумалла? Шупашкарти Мускав районӗнче ҫак ыйтӑва татса пачӗҫ. Тӗлӗнмелле илемлӗ модельсем пекех. Шупашкарти Радуга центрта чӗрчунсен портречӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш Енре шыва кӗмелли тапхӑра пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал 21 ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлчӗ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ ачасем. Иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсассӑн ку 12% сахалрах. Урамра кӗркунне часах хӗлте ҫитет, анчах та шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки малалла та калаҫма тивет, палӑртрӗҫ синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем. Чӳк уйӑхне кӗтӗмӗр. Ҫанталӑк сивӗтсе пынӑ май вӑлтапа туслисем юхан шыв патнелле утаҫҫӗ. Ҫӳхе пӑр пулсан та нимӗн те пулмасть-ха тесе ӑмӑртмалла пулӑ тытаҫҫӗ вӗсем. Пирӗн хӑрушлӑ, инкеклӗ вырӑнсем пур. Ҫӗнӗ Шупашкар ҫумӗнче, Шупашкар ГЭС ҫумӗнчех ӗнтӗ ҫак вырӑнта пулӑҫсем питӗ нумай пуҫтарӑнаҫҫӗ. Шыв юхӑмӗ питӗ пысӑк, пӑр ларсах ҫитеймест, пӑр хулӑмӗшӗ ҫукран ҫыран хӗрринелле пысӑклансах-пысӑклансах пырать. Анчах та хусамрах пӗлетӗр ӗнтӗ, пулӑҫсем ҫумӗнчех-ҫумӗнчех пӑр шыв ҫумӗнчех тытасшӑн. Пӗлтӗр Ҫӗнӗ Шупашкар ГЭСӗ патӗнче пӑр татӑкӗ катӑлса кайнӑ. Унта 34 пулӑҫ пулнӑ. Телее, вӗсене ҫӑлса хӑварнӑ. Хӗллехи тапхӑрта хӗллехи пулӑҫсем каллех ӗнтӗ юханшывсем ҫине хӑйсен машинисемпе тухаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра закон илсе ӗнтӗ машинсем, автотранспорт пӑр ҫине тухма юрамасть тесе административлӑ явап пур ҫак самантпала. Чӑрмавсӑр пулӑ тытма май пултӑр тесе кӑҫал 16 хӑрушсӑр вырӑн туса йӗркелӗҫ. Хӗллехи вӑхӑтра ҫул ҫинче те инкек-синкек пулма пултарать. Ку ҫанталӑк улшӑннипе, ҫил-тӑман тухнипе, ҫулсем пӑрлӑ пулнипе ҫыхӑннӑ. Ун пек самантсене чарӑнса кӗтсе ирттерсе яма 57 ӑшӑнмалли тата апатланмалли вырӑн хатӗрлӗҫ. Ҫавӑн пекех республика кӑҫал 2 миллион тенкӗлӗх 3 ӑшӑнмалли пункт тата ҫутӑпа тивӗҫтерекен 3 башня туяннӑ. Вӗсене ҫывӑх вӑхӑтра вырнаҫтарӗҫ. Анастасия Сидорова, Анна Центовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Финанс пӗлӗвне ӳстермелле, финанс культурине йӗркелемелле. Сӑмах 2030-мӗш ҫулччен ҫӗршыв правительстви йышӑннӑ ятарлӑ стратеги пирки пырать. Ӑна икӗ уйӑхра хатӗрлеме палӑртнӑ. Чӑваш Енте республикӑра пурӑнакансен укҫа-тенкӗ пӗлӗвне аталантарассипе тӑрӑшать. Ӗҫ-пуҫа планпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Кун пирки финанс пӗлӗвне ӳстерессипе йӗркеленӗ координаци канашӗнче калаҫрӗҫ. Финанс пӗлӗвӗ программӑпа 70 педагог ӑсталӑхне ӳстернӗ. Эткер центра финанс ҫӗршывӗ смена уҫма укҫа уйӑрнӑ. Ку проект 2023-мӗш ҫулта чи ӑнӑҫлисен йышне кӗнӗ. Иртнӗ ҫултанпа Чӑваш Республикин финанс министерствипе ректорсен канашӗ финанс ҫут ӗҫӗн волонтерӗсене вӗрентме пуҫларӗҫ. Вӗсем хальлӗхе 864-ӑн. Сывлӑх сыхлавӗ, социаллӑ хӳтлӗх ҫурчӗсенче, вӗренӳ учрежденийӗсенче ӗҫлекенсемпе тӗл пулусем ирттернӗ. Промышленность предприятин ял хуҫалӑх ӗҫ ушкӑнӗсемпе те ку темӑпа калаҫнӑ. Раҫҫей правительстви ҫумӗнчи финанс университетӗнче аслӑ ӑрури ҫынсене укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗсемпе пулӑшма 30 специалиста вӗрентнӗ. Пӗчӗк тата вӑтам усламҫӑсен вӗренӳ программисене те укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ дисциплинӑсене кӗртнӗ. Ку йышра хӑйсене ӗҫпе тивӗҫтерекенсем те, фермерсем те. Вӗрентӳре ытларах патшалӑх тӗревӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсемпе кӑрлач-ҫӗртме уйӑхӗсенче 50 ытла мероприяти ирттернӗ. Вӗсенчен чи пӗлтерӗшли «Финанссемпе туслӑ пул» марафон-фестиваль. Унта 3 500 ҫын хутшӑннӑ. Ӑна Чӑваш Республикин наци библиотеки йӗркеленӗ. Ҫак вулавӑшрах материалсене чӑвашла куҫарассипе ӗҫлерӗҫ. Финанс пӗлӗвне ӳстерессипе ҫыхӑннӑ сюжетсем Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче те час-часах тухаҫҫӗ. Сӑмахран, «Финанс пӗлӗвӗн утравӗсем» проект пурнӑҫланни пирки. Кун евӗр утравсем Ҫӗнӗ Шупашкарти сакӑр чарӑну вырӑнӗнче вырнаҫтарнӑ. Ку проект та ӑнӑҫлисен йышӗнче. Шупашкарта вара троллейбуссенче укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗсене уҫӑмлатаҫҫӗ. Чылай ӗҫ пурнӑҫласан та республикӑра пурӑнакансем ултавҫӑсен серепине лекеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн вӗсем тата ытларах шӑнкӑравлама пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа асӑрхануллӑ пулмаллине тепӗр хут аса илтереҫҫӗ шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем. Алексей Зотиков, Екатерина Ракчеева, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Вӗсен ӗҫӗ ҫынсене тӗрӗслӗхе шанма тата саккун вӑйне ӗненме пулӑшать. Сӑмах суд приставӗнче тӑрӑшакансем ҫинчен. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн суд приставӗсен службин Чӑваш Енри управленийӗнче ӗҫлекенсене республика ертӳлӗхӗ саламларӗ. Суд приставӗсен служби патшалӑхӑн чи пӗлтерӗшлӗ институчӗсенчен пӗри шутланать. Унта тӑрӑшакансен уявне 2009-мӗш ҫулта ҫирӗплетнӗ. Шӑпах чӳк уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗнче Александр II император суд уставӗсене вӑя кӗртессине ҫирӗплетсе алӑ пуснӑ. Эпӗ ҫак ӗҫре 2012-мӗш ҫултанпа тӑрӑшатӑп. Мана ҫак ӗҫре ҫынсене пулӑшма тата йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме килӗшет. Суд приставӗн кунӗпе ведомство ӗҫченӗсемпе ветеранӗсене саламлама Чӑваш Республикин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Вячеслав Борисов хутшӑнчӗ. Вӑл регион ертӳҫин Олег Николаевӑн саламлӑ ҫырӑвне вуласа пачӗ. Пӗрле тӑрӑшнипе аренда тӳлевӗсене те, тӗрлӗ йышши парӑмсене те шыраса илме май пулнине пӗлтерчӗ. Юлашки тӑхӑр уйӑхра ҫеҫ управлени суд акчӗсене тӗпе хурса ӗҫ тӑвакан 213 пин ӗҫ уҫнӑ. Саккуна пӑхӑнманнисене тупса палӑртас тӗллевпе тӑрӑшас кӑмӑллисен шучӗ управленире ӳссех пырать. Пӗлтерӗшлӗ кун уяв вӗсемшӗн тупа тунипе те асра юлчӗ. Дорожить своей профессиональной честью, беречь и развивать лучшие профессиональные традиции. Служу России, служу закону. Юлия Адюкова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енре хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланнӑранпа уйӑх ҫитет. Ӑшӑпа тивӗҫтерекенсем нумай хваттерлӗ ҫуртсене пӗр чарӑнмасӑр хутаҫҫӗ. Ҫакна саккунпа та ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫынсене ӑшӑсӑр хӑварма юрамасть. Кӑлтӑксем пулсан та пӗр уйӑхра пӗтӗмпе 24 сехетрен ытлашши сивӗре лартмалла мар. Ӑшӑтмалли тапхӑрта коммуналлӑ пулӑшупа талӑкӗпех тивӗҫтермелле. Пурӑнмалли пӳлӗмсенче температура 20-22, апатланмалли вырӑнта 19-21, ҫӑвӑнмалли кӗтесре 24-26 градус ӑшӑ пулмалла. Пӳлӗмри температура норматив кӑтартӑвӗсене тивӗҫтермесен ку ӑшӑтнине пахалӑхсӑр тесе йышӑнма пулать. Ун чухне ӑшӑпа тивӗҫтерекенрен потребительсен прависене хӳтӗлекен саккунпа килӗшӳллӗн штраф шыраса илме май пур. Унсӑр пуҫне ӑшӑпа тивӗҫтерекене административлӑ явап тыттараҫҫӗ. Ир тӑраҫҫӗ, пахчара ӗҫлеҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх пӑхаҫҫӗ. Вӗренӳпе пултарулӑх валли те вӑхӑт тупаҫҫӗ. Ку пӗтӗмпех ял ачисем ҫинчен. Республикӑра ӗҫчен те маттур мал ӗмӗтлӗ ачасемпе ҫамрӑксен ялти чи лайӑххисем фестивалӗ иртрӗ. Кӑҫал ӑна иккӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Пӗчӗккисем тӳресене мӗнпе тӗлӗнтерчӗҫ? Хуравне Юлия Адюкова репортер пӗлет. Ялта чи лайӑххисем фестиваль урамранах пуҫланать. Кунта тӗрлӗ йышши тимӗр утпа тата ытти техникӑпа паллашма пулать. Вӗсене пӑхнӑ май трактор тӑвакансен культура керменне ҫитекен, вӑл ялта пурӑнакан чи пултаруллӑ ачасен лапамӗ пулса тӑчӗ. Унӑн кашни кӗтесӗнчех ачасен ҫитӗнӗвӗсемпе ӗҫӗсем. Пӗри пӗремӗке чӑваш эрешӗсемпе илемлетме вӗреннӗ, тепри вара пахча ҫимӗҫсемпе тӗпчевсем ирттерет, виҫҫӗмӗшӗ юрӑ-кӗвӗ шӑрантарма ӑста. Ялти пурнӑҫра ялан тӑрӑшмалла, кашни ҫӗре ӗлкӗрме тӑрӑшмалла. Ӗҫлемесӗр пулмасть ӗнтӗ. Сире тӑратӑп-ха эсӗ ирхине, пӗтӗм ҫӗре ӗлкӗрес тесе. Ирхине ҫиччӗ тӑма тӑрӑшатӑп ӗнтӗ. Ялта пӗтӗм услови пур ӗнтӗ. Кашни ачарен хӑйӗнчен килет. Тӑрӑшсан пулать, тӑрӑшмасан пулмасть ӗнтӗ. Фестиваль тӗллевӗ – ачасемпе ҫамрӑксене ял пурнӑҫне юратма хӑнӑхтарасси, унта пурӑнма чӑнласах аван пулнине ӗнентересси. Ҫак шухӑша Кирилл Степанов ҫамрӑк фермер та мала кӑларать. Ман шутпа, интернетра та пӗрремӗшех ял юратӑвне тупма пулать. Ҫынсем халӗ ӗнтӗ хӑнӑхнӑ вӗсем кивӗ стереотипсем, ялта интереслӗ мар тесе. Ҫавӑнпа та эпӗ интернетра хитре ялти интереслӗ пурнӑҫа кӑтартса ачасене, ҫамрӑксене тӑрӑшатӑп кӑтартма интереслӗ те кӑсӑклӑ тесе ялта. Кирилл чылай ачашӑн тӗслӗх вырӑнӗнче. Уявра вӑл публикаци номинацире мала тухнисене чысларӗ. Ҫамрӑк фермера та тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Ӑна Линда йышӗнчи икӗ хур парнелерӗҫ. Семенов Кирилл Волин, победитель медиапремии «Нетипичный садовод», номинация «Самый молодой фермер». Республикӑра ачасене ял хуҫалӑх тытӑмне явӑҫтарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ача пахчисенче 50 ытла лаборатори уҫнӑ. Вӗсенчен пӗринче ҫитӗнтернӗ ӳсен-тӑрана регион ертӳҫине Олег Николаева парнелерӗҫ. Олег Алексеевич, а давайте не будем закрывать год счастливого детства. Нам понравилось быть счастливыми. По рукам Ачасен телейӗ, паллах, 2023 ҫулпа ҫеҫ вӗҫленмест. Вӗсем валли уйӑхсеренех кӑсӑклӑ тӗлпулусемпе уявсем йӗркелеҫҫӗ. Вӗсен ҫутӑ шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртме май туса параҫҫӗ. Ялта чи лайӑххисем фестивальре те вун-вун ачан ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Уйрӑмах Ҫӗрпӳ хулинчи ҫиччӗмӗш ача садне ҫӳрекенсен. Шӑпах вӗсем пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн ҫӗнтерӳҫисем пулса тӑчӗҫ. Агролаборатори уҫма 100 000 тенкӗлӗх сертификата тивӗҫрӗҫ. Юлия Адюкова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӗр чунсем ҫынсен ҫывӑх тусӗсем. Калаҫма ҫеҫ пултараймаҫҫӗ. Йӑлтах туяҫҫӗ, ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех сӑн ӳкерчӗксем ҫинче тӗлӗнмелле илемлӗ модельсем пек тухаҫҫӗ. Шупашкарти «Радуга» центрта чӗр чунсен портречӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. А я спрятался за стекло. И она так смотрю, так выбирает, что же взять. И в этот момент я перед ней с камерой и нажал на кнопку. Именно этот кадр. Александр Авалов сӑн ӳкерчӗксем тунӑ вӑхӑтра чӗр чунсемпе вӑйӑ вылять тейӗн. Кирлӗ саманта кӗтсе илме тем тума та пӗлмелле тет вӑл. Чӗр чунсемпе пӗр чӗлхе тупмалла, унсӑрӑн ӑнӑҫлӑ ӗҫсем пулмӗҫ. Пултаруллӑ ҫын Мускаври зоопаркра фотограф пулса тӑрӑшать. 30 ҫул хушши вӑл чӗрчунсене ӳкерет. Радуга культура курав центрӗнче алла чӗрчунсен сӑнӳкерчӗкӗсене курма пулать. Ҫӑмӑл-и чӗрчунсене ӳкерме? Паллах, ҫӑмӑл мар. Ун валли питӗ нумай чӑтӑмлӑх кирлӗ. Ҫак курав раштавӑн 30-мӗшчен иртет. Дельфин, павлин, тигр. Тем тӗрлӗ сӑн ӳкерчӗк те пур кунта. Кашнийӗн хӑйӗн историйӗпе вӑрттӑнлӑхӗ. Александр Авалов вӗсене пленкӑллӑ фотоаппарат ҫине ӳкерет. Ҫавӑнпа та кнопка ҫине пусрӑм та ӗҫӗ пӗтрӗ тенипе пулмасть. Пӗтӗмӗшле ӗҫе лабораторире анчах курма пулать. Чи ӑнӑҫлӑ кадра хӑш чухне нумай вӑхӑт хушши кӗтме тивет. Ҫулталӑкра пӗр лайӑх ӗҫ тумаллах, тесе палӑртать фотохудожник Александр Авалов. Сӑмахран, шурӑ дельфина фото ӳкерттерес тесе вӑл 4 кун унӑн кашни хусканӑвне сӑнанӑ. Ҫак хӑйне евӗрлӗ курава килсе курма кӑмӑл тӑвакан кашни ҫынна хапӑл тӑваҫҫӗ центрта. Пӗчӗк шӑпӑрлансене уйрӑмах кӑсӑклӑ пулмалла тесе палӑртаҫҫӗ унта тӑрӑшакансем. Анастасия Сидорова, Михаил Солин, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫутҫанталӑка варалас мар тесе ҫӳп-ҫап пӑрахмалли хатӗрсем шутласа тупнӑ. Пур-пӗрех вара унпа туллин усӑ кураймаҫҫӗ. Ешчӗке пысӑк япаласем кӗмеҫҫӗ. Сӑмахран, юрӑхсӑра тухнӑ диван, шкаф, сӗтел-пукан вырнаҫмасть. Шупашкарти Мускав районӗнче ҫивӗч ыйтӑва татса пачӗҫ. Ҫӳп-ҫап пуҫтармалли хатӗрсем пур пулсан та хӑш-пӗр япаласем контейнер айккинче выртаҫҫӗ. Хӗл ҫывхарнӑ май вӗсем юр айне пулаҫҫӗ, ҫулсене тасатма чӑрмантараҫҫӗ. Пысӑк калӑпӑшлӑ каяшсемпе кӗрешме тӗп хуламӑрта пысӑк ешчӗксем вырнаҫтараҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкарти Мускав районӗнчи Тимофей Кривов урамӗнчи 15-мӗш ҫурт умӗнче бункер лартрӗҫ. Ҫакӑ унта пурӑнакансемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Шкафсем лартса тултараҫҫӗ. Вдруг синкек килсе килсессӗн те пӗр тухаймасӑр мӗн тӑвас, айӑпланасран. Вот ҫавӑн пек мӗнсем кӑларатпӑр этажсенчен. Питӗ те пӗр чухне питӗ нумай тухать. Вот ҫавӑн пек бункерӑмне площадкӑсене кӑлариччен бункерсем ҫине тултаратпӑр та вара рекоператор илсе тухса каять веҫех. Йӑванса выртмасть лишний раз. Хулари ҫурт картишӗсенче ҫӑмӑл машинӑсене иртсе ҫӳреме кансӗрех мар пулсан та йывӑр тиевлӗ техникӑсемшӗн вара кӗрсе тухма чӑрмавлӑ. Ҫӳп-ҫап пуҫтаракан контейнерсене пушатакансемшӗн пушшех те. Бункерсем вырнаҫтарни ҫак ӗҫе ҫӑмӑллатмалла, вӑхӑта та перекетлемелле палӑртаҫҫӗ ӑна лартакансем. Татьяна Матросова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Карен Акопов, Александр Безруков, Владимир Байков. Оперӑна кӑмӑллакансемшӗн асӑннӑ хушаматсем паллисен йышӗнче. Тава тивӗҫлӗ артистсен пултарулӑхӗпе вара ҫывӑх вӑхӑтра республикӑра иртекен тӗнчери опера фестивалӗнче паллашма пулӗ. Ҫавӑн пекех Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ те куракансене савӑнтарма хатӗрленет. Республикӑра театрсене ҫӳреме кӑмӑллакансене паллӑ пулӑмсем кӗтеҫҫӗ. Сӑмахран, халӗ Чӑваш Енре наци театрӗсен тӗнчери пӗрремӗш «Чӗкеҫ» ятлӑ фестивальне хатӗрленеҫҫӗ. Ӑна Вера Кузьминана халаллаҫҫӗ. Вӑл чӳк уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен 22-мӗшӗччен пулать. Унта регион чысне Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ хӳтӗлет. Фестиваль ҫӳллӗ шайра пулассине инҫетрен ӑста артистсем килни палӑртать. Унта Калмӑк, Пушкӑртстан, Мари Эл, Крым, Тутарстан, Азербайджан республикисенчи театрсен пултарулӑхӗпе паллашма май пулӗ. Чӳк уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен Чӑваш Енри патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче вара тепӗр фестиваль уҫӑлӗ. Ӑна республикӑра ҫут тӗнчене килнӗ пултаруллӑ опера юрӑҫи Максим Михайлов ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине халаллаҫҫӗ. Фестиваль пынӑ вӑхӑтра ун ячӗпе курав та ӗҫлӗ. Куракансем уҫӑ та илемлӗ сасӑпа киленме чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗчченех пултараҫҫӗ. Унччен вара кашни кун паллӑ оперӑпа паллашма май пулӗ. Татьяна Матросова, Юлия Адюкова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.